¿Es verdad que si tu panza hace ruido es porque tenés un dinosaurio adentro? Locos, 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 somos locos, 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 somos locos, locos. No, Moquín, no es un dinosaurio. Tu panza hace ruido porque se está moviendo por dentro, como mezclando una receta. Y no siempre es por hambre, ¿eh? A veces solo está charlando sola. Ahora, si te duele, ahí sí, mejor consulta. Dale like si tu panza habló más fuerte que vos alguna vez y síguenos para más ciencia sin drama.